Qui en fait toujours plus pour les familles. Qui habille la mode à petit prix. Jusqu'au 9 avril, condition qui habille. Bonne nuit, non. Leclerc, bonjour. Bonjour, je profite de votre promo T'as libre endormi ou pour quoi? rappeler les règles d'une bonne chasse aux œufs. Oui. Règle numéro 1, pas de cachette Bon, dans si, les parce que j'ai fiches. entendu non, ronfler. on en oublie. Si, t'as Règle numéro t'as 2, ronflé. ne pas manger la moitié des chocolats avant. D'accord, T'as mais ronflé. jusqu'au 30 mars chez Leclerc, pour l'achat de 2 sachets de 180 Elle grammes va de te un pousser, chocolat Lulu. Kinder, le troisième est offert. Ok, Non, on c'est oublie pas la vrai. règle numéro 2. Ça va aller. Pour vous, existe après Ah, c'est Leclerc. un petit- Différentes juste un variétés petit coup disponibles de- dans qualité magasin Ah bah et oui, bon, je l'entendais, le petit coup. www.e.leclerc. Pour votre santé, bougez plus. Chérie, je rêve de partir dans un pays chaud en De toute toute manière, tranquille, comme les clubs quoi Coralia, que je Cabra fasse, Club, quoi ou que Club je Eldorado. dise, Ça tombe bien. vous enregistrez tout. Et après, vous retournez ça à votre sauce. Vous, pas tout le monde, hein. Réservation dans votre agence de voyage Ouais, Selectour c'est ça. sur selectour.com. Selectour, ça vous fera des vacances. Non, comme j'étais en forêt, là, j'ai cru qu'il y avait un ours, là, qui passait à côté de moi, mais non. Moi, je suis surtout le Voilà. type des bonnes affaires. C'était nounours. D'ailleurs, tendez l'oreille, Moussa.